Información en vivo desde el Palacio Torre Tagle de la Cancillería en el Cercado de Lima. Continúa la expectativa tras el anuncio de importantes reuniones entre el canciller y ministros de Estado, la ministra de Trabajo Betsy Chávez y también con integrantes del Congreso, el congresista Guillermo Bermejo, oficialista. Además, sin embargo, quien llegó a esta sede no precisamente para una reunión, sino que transitaba por la zona, fue el también congresista Hernando Guerra García, de las filas de Fuerza Popular. Oportuno fue consultarle sobre lo que actualmente se tiene como punto importante de agenda y es la designación del ministro del Interior respecto a lo que ha generado en el Congreso. Lo que ha dicho el parlamentario es que considera una complicación política innecesaria haber designado, a quien en su momento fue abogado también, del secretario de Perú Libre, Vladimir Cerrón. Escuchemos. Un presidente de Consejo de Ministros escoge a sus ministros, debería evaluar varias cosas, ¿no? El currículum, la competencia profesional, los antecedentes positivos o negativos que tenga. Y nuevamente nos enfrentamos a un gabinete en el que parece que la única persona que pudiera ejercer un tipo de cartera es este, ¿no es cierto? Lo mismo nos sucedió con el ministro de Trabajo, como si fuese la única persona que podía ser ministro de Trabajo en el Perú. Y parece que esta es la única persona que puede para, al menos la presidenta del Consejo de Ministros, ser el ministro del Interior. Escoger a alguien que ha sido abogado, que puede tener conflictos de intereses y que puede ocasionarle el ruido a un gabinete que recién se va a presentar a lograr la confianza es demasiado. Bien, bueno, sí, básicamente dijo ella, es demasiada complicación política. También ha dicho que están a la espera que se pueda recibir la invitación para que participen de estas reuniones con la presidenta del Consejo de Ministros, Mirta Vázquez. Farina también respondió, el congresista Hernando Guerra García, sobre esta información que se difundió el fin de semana, sobre el uso de fondos para el financiamiento de partidos políticos, sobre el uso aparentemente irregular que se le ha dado en algunos partidos políticos. Él ha dicho que Fuerza Popular lo ha hecho todo de acuerdo a ley. Escuchemos lo que respondió ante el interrogante. Eso se ha hecho escrupulosamente. Cada vez que se entregan recursos, la OMPE verifica en qué se ha hecho. Y se ha hecho según lo que determina exactamente la ley. Se ha hecho de manera ordenada, se ha hecho para capacitar, se ha hecho una escuela que ha permitido, por ejemplo, los resultados que ha tenido el Partido Fuerza Popular en estas elecciones, que ha permitido, por ejemplo, tener capacitación en época de pandemia, que no se podía hacer capacitación directa, que ha permitido tener 5.000 personas que han seguido estas capacitaciones en la escuela. Esta es un comentario y una acusación que no nos sorprende porque creemos que estamos haciendo una oposición bien hecha, directa y franca. Bien, Karina, es importante saber que el congresista no tiene pactada algún tipo de reunión en Torre Tagle ni Cancillería. Él transitaba por esta calle, iba en una dirección diferente, fue allí que fue abordado por los medios de comunicación y oportuno preguntar por la coyuntura que se vive. En tanto, la expectativa continúa porque estamos ahora mismo en el edificio Torre Tagle de la Cancillería, que es además donde se ha confirmado está el canciller Oscar Maurto. Sin embargo, también hay información que al parecer el congresista Guillermo Bermejo ya habría ingresado en vehículo, pero a la otra sede del Ministerio de Relaciones Exteriores, por lo que se está confirmando finalmente si esto se ha dado o no. Estaremos atentos igual porque todavía está prevista la llegada de la ministra de Trabajo, Betsy Chávez, y también de otros dirigentes como también diplomáticos a esta sede de Cancillería. Información en vivo a esta hora de la tarde para Exitoso Perú 95.5 en la FM.